Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga ikut muat bagin i bas kebaktian enda, ikataken kami mejuah-juah. Turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mambai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, siendeken kari ayat si pertama ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Jesus, si erkeleng ate man doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurndu si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu, janah si cidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenndu, si reh ndahi Tuhan. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kalak si ipilih e arus mejile rupana, pentar kal, mbages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia, ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 331 ayat si pemena. Berita pengalemi dosa. Kenca kam ngakuken kesalahenndu, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina kam si enggo ngakuken dosandu. Nina Tuhan, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persaber janah tetap icikepNa padanNa, tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Meriah ukur Dibata erkiteken si e dosandu enggo ialemi Dibata. E maka mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 386 ayat si pemena. Seh paksana kita ngoge Pustaka Si Badia, bagin si pemena ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul, bindu 21, ayat 7 seh ku bas ayat 9. Isina nina bagenda, "I Tirus nari erlayar kami ku Ptolemais. I Ptolemais idahi kami senina-senina si sada kiniteken, janah i je kami sada wari. Pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kaisaria. I Kaisaria bengket kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus meritaken Berita Si Meriah. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna e kami kesilang. Lit empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda, si enggo biasa ernubuat." Seh jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ope lenga si dengkehken Kata Dibata. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, puji-pujin ras kemulian dingen pengataken bujur isehken kami man bandu. Sebab erkiteken perkuah atendu nge, maka banci kami ngenanami kiniulinndu, ngaloken kekelengen dingen pengalemi dosa i dur Kam nari. Malem ate kami, Tuhan, erdibataken Kam, erkiteken kerina si iakapndu payo guna ialoken kami, icukupkenndu dingen ipekena-kenandu kegeluhen kami. I bas paksa kesempaten enda tedeh ate kami guna ngorati kerna KataNdu. KataNdu kap ulu geluh kami. KataNdu kap kepentaren kami. E maka mindo kami perkuah ateNdu si mbelin, gelah Kam si ndemi dingen engkuasai kemahenNdu i bas nuriken kerna kataNdu, bage pe perpulungenNdu si enggo sikap guna ndengkehkenca. Kam Tuhan si erdahin guna nterjemahken kataNdu man bana, gelah banci pe iantusina erti kataNdu, dingen ngasup pe ia nggeluh guna ndalanken sura-suraNdu. Terpuji Kam, o Tuhan, sebab mindo kami man baNdu alu meteruk ukur, gelah ialemindu dosa-dosa kami. I bas gelarNdu kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngoge kitab Josua, bindu 1, ayat 5 seh ku bas ayat 9. Iogeken kami isina nina bagenda, "O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetapkenlah ukurndu, janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutkenlah kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe kam ola lupa maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu, maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci kam la sangap janah seh sura-surandu. Inget maka enggo Kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku, Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes. Seh jenda me pengogenta. Mejuah-juah man kam kerina, senina ras turang si ikelengi Tuhan, si ngikuti kebaktin si enggo isikapken runggunta i bas paksa enda, si enggo isikapken gerejanta, gelah kerina kita banci erlajar arah Kata Dibata, dingen Kata Dibata e me tetap si mpelimbarui kegeluhenta i bas ndalani wari si enggo ipercayaken Tuhan man banta. I bas paksa kesempaten enda pe, kami tuhu-tuhu ermeriah ukur i bas penampat Tuhan, sebabna kami pe sada jabu kena covid, terinfeksi positif covid, lit dekahna hampir kurang lebih 18 wari kami isolasi. Janah i bas perkuah ate Tuhan, banci ka kami pulah i bas situasi pandemi covid enda, erkiteken perkuah ate Tuhan si mbelin. Enda kerina pemere Tuhan, enda kerina kesempaten si ipercayaken Tuhan. Tentuna man kam kekelengen kami pe si genduari sangana iisolasi, subuk i rumah sakit ntah pe i rumah, enda pe tetap kam semangat sebab Tuhan kap sekawalndu. I bas minggu enda e me kapken Minggu Permata. I bas minggu enda erpalasken ogen i bas Pustaka Si Badia, enggo isikapken gerejanta tema e mekapken nguda jadi pemimpin. Mekatep adi ngenen kalak si nguda denga, mis lit perukurenta lenga melala pengalamenna. Banci ka jadi turah ukurta, ia lenga melala pengangkanna, lenga matang, lenga dewasa, e maka banci nge maun-maun kita terluda nandangi kalak nguda. Sebab mungkin menurut kita, kalak si dewasa nge kalak si berpengalaman, kalak pentar, janah banci pe sikataken ia enggo matang. Tapi labo lit pemimpin langsung metua, nguda nge lebe. Diproses dari awal. I bas proses kiningudan e me ia iperlengkapi. Adi nggit ia erlajar, adi nggit ka ia iajari, janah nggit ka ia mperdiateken sekelewetna, janah tutus ka ia nambahi pemetehna, dingen i babo kerina si lit pemeteh i babo doni enda, adi Kata Dibata ibahanna jadi palas penungkunenna ntah pe pemetehna, pasti secara luar biasa iperlengkapi Tuhan ia. E makana, senina ras turang si nikelengi Tuhan, i bas tahun 2021 enda, tema gerejanta e mekapken generasi muda menjadi berkat. Adina siidah makana potensi si ititipken Tuhan man anak-anak si nguda e jadi pasu-pasu, situhuna la lit dalanta la ngergai anakta si nguda denga. Sebabna lit nge pemetehna rikutken perkembangan zaman enda, bage pe perkembangan IT, lit melala pemetehna si ja kita orang tua labo ngasup menyaingi ntah pe ngikuti perkembangan pemetehna. Tapi i bas pengalamen, e la ka banci anakta ngikuti ntah pe menyaingi kai si lit, kepentaren si lit i bas kita. Tapi si pasti, adi igabung e, ikolaborasiken kerna pemeteh anak si nguda ras pengalamen orang tua si enggo metua, enda me jadi kebayaken gereja. Adi sinen kuga Josua, ia menjadi pemimpin labo erkite-kiteken Musa la banci bengket ku taneh Kanaan ngenca. Tapi i bas proses 40 tahun i padang gurun, ia enggo itempa, enggo ididik, enggo ipersiapken guna nemani, nampati Musa i bas ndahiken dahinna selaku pemimpin. E maka adi sinen i je terjadi proses kaderisasi si cukup matang ipersiapken Musa man Josua. Enda labo erkiteken beluhna Musa nentuken Josua guna nerusken dahin kepemimpinen e, tetapi erkiteken Dibata mbereken pemeteh man Musa guna banci memperlengkapi generasi penerusna. Keberhasilen sekalak pemimpin e mekapken kengasupenna menerusken pemetehna guna generasi berikutna. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan. Siidah kuga Josua ibereken Tuhan jaminen man bana. Ibereken Tuhan ketetapen ukur man bana, sebab adi sinen arah pedah Dibata i bas kitab Josua bindu 1 enda, lit kebiaren, lit aru ate i bas Josua. Engkai maka naturah kebiarenna ras aru atena? Erkite-kiteken iidahna bangsa Israel e bangsa si mekeng. Mesera ngaturkenca, ngikutkenca pe mesera, ngajarkenca pe mesera, iajari pe la derek. Katana pe la banci ka ipedomani jadi pelajaran. Jadi, tentuna e me salah sada pe awal ntah pe mpeturah kebiaren i bas Josua. Janah si idah pe makana Josua ngidah bangsa si man pimpinen e seh teremna. Erbage-bage kebiasanna, erbage-bage lagu langkahna. Erkiteken si e me makana Josua iperlengkapi Tuhan i bas kiningudanna. Bicara nguda pe ningen enda kam, enggo me enda meganjang umur Josua, tupung ia ibereken Tuhan kesempaten nerusken tongkat estafet guna nerusken dahin si enggo itetapken Tuhan man Musa guna idahikenna. E makana adi si perdiateken ogenta enda, piga-piga pedah Tuhan man Josua. Maka nina, "Ise pe la ngasup naluken kam, kidekah kam nggeluh." E maka adi erkemalangen pemimpin e man Tuhan, manusia la man kebiarenken. Manusia ngasup munuh kula, tapi namaken kula ras kesah ku neraka e sikerajangen Tuhan. Jadi sekalak pemimpin harus punya komitmen. Gelahna banci iidahna penemani Tuhan, penumpak-numpak Tuhan kegeluhenna tupung ia mimpin. Jadi kepemimpinen Tuhan e, ya, keleng ate Tuhan e, perkuah ate Tuhan e harus lit i bas sekalak pemimpin. Aminna pe ia nguda denga. Melala nge si idah tokoh i bas Pustaka Si Badia, umur 8 tahun denga pe enggo ipilih jadi pemimpin, jadi raja. Lit nge deba umurna belasen tahun denga enggo ipilih. Jadi, adi sinen i jenda, makana janji jaminen si ikataken Tuhan man Josua enda, nina, "La ndigan pe kam Kutadingken." Enda penyertaan yang sempurna. La kita pernah itadingken Tuhan. Man kerina anak-anak si nguda, anak-anak Permata, bicara Tuhan la nadingken kam, tapi ula min sempat kam si nadingken Tuhan. Sebab lit nge si idah genduari anak-anak Permata enda. Ya, mungkin aturna di anak Permata labo min bage, anak-anak si nguda denga. Erkiteken canggihna teknologi informasi enda, lanai ia perlu Tuhan. Sebabna i bas smartphone-na, kerina persoalen iakapna enggo banci terdungi. Adi i bas Alkitab, melala persoalen si banci turah la iantusina. E makana ula kal iakapndu la penting Pustaka Si Badia. Ula kal min la iakapndu penting Kata Dibata i bas kegeluhenndu. Tetaplah ukurndu janah teklah kam. Maka pemeteh si lit i bas doni enda titipen Tuhan kap man manusia. Pemetehndu, kepentarenndu, e titipen Tuhan kap. E maka Tuhan pe ipetetapna ukur Josua, gelahna min ia tetap tek. La ia mbiar guna memimpin bangsa e, aminna pe ia nguda denga. Aminna pe menurut kalak mungkin lebih hebaten Musa asangken ia. Tapi ula pernah raguken kepemimpinen Tuhan man kalak si enggo ipercayakenNa, man anak-anakNa si enggo itangkuhkenNa. Pasti diperlengkapi Tuhan, aminna pe nguda denga. E maka aminna pe nguda denga, jaga ka lagu langkah ma bage. Aku tek nge man Dibata ninta, tapi lagu langkahta la terteki. Enda tentuna banci ncedai pusuh Tuhan, juru si ban Dibata arah lagu langkahta. Josua pe itetapken Tuhan guna memimpin gelah banci ndatken taneh si enggo ipadanken Dibata. Bangsa Israel pulah i bas taneh perpadanen nari, guna banci ndatken taneh perpadanen. E maka guna ndatken taneh perpadanen e, Josua me ipilih pemimpinna. Maka banci ia ndatken taneh perpadanen e harus iikutkenna undang-undang Tuhan. Peraturen Tuhan harus tetap iikutken. E makana sekalak pemimpin aminna pe nguda denga, undang-undang Tuhanlah ban peraturen geluh. Pelajari e suari berngi. Bagi kam pelajari pemeteh gelah banci kam pentar, IPndu mejile, nilaindu bagus, berprestasi kam. Ula nomor duaken darami sura-sura Tuhan, ula nomor duaken undang-undang Tuhan. Tapi harus tetap iogeken nina ndai i bas ogenta enda. Suari ras berngi. Kata Dibata e kenca iogeken harus ipelajari. Kenca ipelajari harus ipatuhi. Adi ipatuhi kai ulihna, seh kai kerina si isurakenndu. E makana adi jadi kalak sukses atendu man kam anak-anak kami Permata si ngikuti kebaktin enda. Oge kata Dibata suari berngi, pelajari, patuhi, seh me kai si isurakenndu. Perban kai kerina pemeteh i lit i bas doni enda bas Dibata nari. Man banta pe orang tua. Ajarkenlah man anak-anakta, gelah mbiar ia dingen erkemalangen ia man Tuhan. Kata Dibata e me jadi gelemen geluhna. Kata Dibata e me jadi perayakenna. Bicarana lit pe orang tua, kita enda orang tua mon-mon dah kam nguda denga anakta enda, sepele kita man bana, loangkana ateta. Padahal ia pe melala kal nge pengangkanna. E ula si biasaken. Tapi kuga kita ndidik anak-anakta, mempersiapken anak-anakta, gelah tuhu-tuhu Berita Si Meriah e jadi perayaken geluhna. Andalkenna Tuhan la pe kita je. Tehna ertoto adi lit perbebenna. Tehna ndarami sura-sura Tuhan adi lit si la bagi ukurna. Ntah dilecehken kalak, ibuli kalak anak-anakta. Layar balas. Erkiteken kai? Pendidiken pengajaren agama Kristen e enggo siajarken man anak-anakta. Gelah ula kari rupana ngenca mejile, tapi lagu langkahna man kemelanken. Pentar ia, beluh ia. Tapi tokohina kalak si la beluh. Beluh ia nangkap pelajaren. Erkiteken si e la ia tekun, sepele ia. Enda mungkin pengalamenndu man kam kekelengen kami si jadi guru ntah dosen. Ma lit nge anak-anakta labo ia jago kal. Banci nge ikataken pe IQ-na pe rendah nge. Tapi erkiteken tekun, jadi orang yang berprestasi. Lit ka nge anak-anakta beluh, luar biasa jagona, tapi sepele. Medak pe melawen, PR-na sung kerjakenna sung lang, ate-atena. E makana labo lit upah melantar. Orang tua harus tetap negakken pengajaren disiplin i bas Kata Dibata. Adi sinen ndai bas i kitab Perbahanen Rasul, Pilipus e me sekalak si terpilih i bas pemilihen pitu kalak i Jerusalem. Tupung pantek jemaat mula-mula. Erkite-kiteken buena dahin pelayanen meja, e maka ipilih pitu kalak si nampati guna ngelai kerina kalak si kesusahen bage pe diberu balu-balu. Pilipus ikut salah sada. Adi sinen i jenda ia ngasup mendidik anak-anakna i bas pengajaren Berita Si Meriah. Seh maka ndai ikataken lit empat kalak anakna si nguda-nguda enggo banci ernubuat. Maka ngasup ernubuat enda labo erkiteken kebeluhen manusia. Erkiteken ia nggeluh i bas Kata Dibata, e maka Kata Dibata e nggeluh i bas ia, e maka ipercayaken Tuhan ia guna ernubuat. Ernubuat e mekapken penyambung lidah Allah. Kai si ipedahken Tuhan, kai si isuraken Tuhan, em si ipesehna. Ma enda nge sura-suranta, anak-anakta, adi banci mindo kam, pentar ka ia, mejile ka rupana, erlagu ka, tutus ka ia sekolah, mehamat ka ia orang tua, banci ka ibabaina dirina, beluh ia ma babana, Tandaina ka dirina, tentu sura-sura orang tua. Tapi dikune pe langa seh ku je anakta, ula erbahanca surut ukurta. Adi si ndai kuga Raja Nebukadnesar memilih dan menetapkan kalak si banci erdahin i bas kinirajanna, lit ibanna persyaraten. Harus mejile rupana. Pentar, la rupana nca mejile, pentar ka. Mbages pemetehna. La lemot nina kin, la mesera nangkap. Ya, pedas nangkap pelajaren nina. Janah la ka lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia atan i bas erdahin i bas istana raja. Engkai maka bage banna peraturenna? Sebab ia erdahin i bas istana. Jadi adi erdahin sesekalak i bas sada instansi pemerintah, umpamana, ntah i bas sada perusahaan, enggo lit banna peraturen si harus ipatuhi. Enggo lit ketetapen si harus idalanken. Jadi, dikune pe genduari anak-anakta si nguda denga, lenga pe ia ngasup mimpin bana, ula putus asa orang tua. Adina si arak-arak ia i bas pengajaren kiniteken, pasti dia akan mengalami perubahan. Bage pe anak-anakta si enggo tutus bas pengajaren agama, tetaplah dampingi. Maka ula sempat lepak pengajaren si bengket man bana. Sebab mon-mon lanai terawasi kita smartphone si ipakena. Banci ibuatna kerina kebaktian-kebaktian i ja nari pe. Pengangkan kerna Kata Dibata pe melala banci idatna. E makana tugas orang tua pe ngajarken anak-anak si nguda denga, gelahna tetap i bas dalan si pinter. Gelahna anak-anakta aminna pe nguda denga ngasup jadi pemimpin. Adina idah kami selama masa pandemi enda, anak-anakta luar biasa si nguda enda, erkiteken melala dukungenna, e makana kebaktin-kebaktinta pe i bas dukungenna ratur kerinana. Erkiteken kai? Ia menguasai IT. Tapi i bas penguasan IT enda me peranan orang tua ngajarken anak-anak, gelahna ula isalah pergunaken anak-anak pemetehna si luar biasa enda. Senina ras turang si ikelengi Tuhan. Mari dage kita selaku orang tua, mabai anak-anakta gelah ngasup jadi pemimpin di masa yang akan datang. Jadi labo banci cita-citata ngenca anakta jadi pemimpin, tapi la pernah sipercayaken ia guna memimpin dirina. La kita percaya nandangi kai pe si banna, kadeina pe sisikapken, mbiar kita rusur ia lumben, mbiar kal ia rusur ketadingen pelajaren, e maka dungna lit pe PR-na kita ka ngkerjakenca. Kita nge enda si sibuk guna sekolahna. Seharusna orang tua mberiken kepercayaan man anak guna memimpin dirina. Karena kepemimpinan diri anak-anak dimulai dari dalam rumah. Ise guruna? Orang tua. Ya, peranan orang tua melala kal pengaruhna guna membentuk anak-anak i bas spiritualitasna, membentuk karakter anak-anak, membentuk kerina kepribadian anak-anak. Jadi, i bas paksa kesempaten enda pe, man kerina anak-anak Permata, isehken man bandu selamat ulang tahun. Min i bas kiningudanndu banci ipakekenndu potensi si lit guna mpermuliaken Tuhan. Saja perbeben gerejanta, anak-anakta mulai ia sekolah minggu, seh ku bas ia erlajar ngawan, tutus denga ngikuti kebaktian-kebaktian gerejanta. Tapi kenca enggo ngawanken, enda mekatep lanai si idah. Erkite-kiteken lanai ngena atena nandangi gerejana ninta, ntahna gereja nge enda si lenga ngasup merangkul, ntah pe mencukupken kebutuhen anak-anak. Em jadi tugasta bersama. Gereja, serayan Tuhan, orang tua bekerja sama. Kuga kita banci merangkul anak-anakta enda, gelahna banci pe ia engkelengi gereja denominasi, ntah pe gerejana, gereja GBKP khususna. Mencintai bahasanya, mencintai budayanya. Ya, kai kin si lit i bas gerejanta enda tentu lit ka nge kekurangenna. Tapi kuga kita banci memperlengkapi anak-anakta, labo sikerajangen kalak atena ngena, tapi ngena dingen keleng atena gerejana. Enda me toto dingen pengarapenta, i bas paksa kesempaten enda, iajuk kita kerina selaku orang tua, gelah namin pengarapenta, pengajaren kiniteken e tetap paguh jadi pengajaren si mbelin man kerina anak-anakta i japa pe ia ringan. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, mindo kami perkuah ateNdu si mbelin, gelah ipasu-pasuNdulah kata si enggo idengkehken kami. Sebab kataNdu kap kepentaren kami, kataNdu si mabai kami nggeluh i bas persadan ras Kam. Terpuji Kam, Tuhan, arah kataNdu. Ermulia Kam, o Bapa, rasa lalap, seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda. Mari ras-ras kita ngakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si ipersembahken gereja man bangku. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Mari ras-ras kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 343 ayat si pemena. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton syafaat, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh ras ngasup kami guna mere man baNdu? Kerina si lit i bas kami pemereNdu kap. Sada bagin ipersembahken kami jadi persembahen pengataken bujur. Tuhan, ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu, si enggo nehken persembahen pengataken bujurna, si enggo nehken persembahen persepuluhen, bage pe persembahen janji iman, dingen pe persembahen-persembahen si nipersembahken perpulungenNdu guna numpak-numpak dahin gerejaNdu. La ia kekurangen, tapi Tuhan si ngelipatgandaken rejeki man bana. Pasu-pasuNdu perpulungenNdu i bas kerina peropesina, sebab tek kami i bas pemasu-masuNdu nge maka banci perpulungenNdu erkecukupen kegeluhenna. SerayanNdu Pandita Pertua Diaken Emeritus, pengurus PJJ bage pe pengurus kategorial, ras kepanitian si lit i bas gerejaNdu, Kam Tuhan si masu-masu ia. Kepentarenna ras pemetehna i bas Kam nari rehna. Kinijingkatenna dingen ukurna ersuruh ndahiken dahin erkiteken pusuhna si tersuruh i bas pendahin Kesah Si Badia. Itotoken kami pe perpulungenNdu si erulang tahun ketubuhen, bage pe si erulang tahun perjabun. Simpar pasu-pasuNdu man kerina anak-anakNdu si erulang tahun. Bage pe, o Bapa, ertoto kami nandangi kerina ngawan perpulungenNdu si sakit, subuk i rumah bage pe i rumah sakit, subuk si terpapar covid, bage pe anak-anakNdu si sakit erkite-kiteken erbage-bage pinakit si nderpa ku bas daging kulana. Tuhan, kuasaNdu si ngangkatken penakitna. Bage pe dokter ras perawat, kerina tim medis, Kam Tuhan si njaga ngkawali daging kulana, gelah ia pe tetap sehat mejuah-juah i bas ngerawat kerina kalak si sakit. Itotoken kami pe Moderamen, Klasis ras Runggun. Dingen pe, o Tuhan, pemimpin bangsa ras negara kami, kepentarenNdu jadi ulu gegehna ndahiken dahinna. Bage pe ertoto khusus kami nandangi anak-anak Permata si berulang tahun secara organisasi. Pakeken Kam ia i bas kiningudanna, gelah ula isalah pergunakenna kiningudanna erkiteken kebeluhenna makeken teknologi enda. Gelah tetap min iingetna kepentarenna makeken teknologi bas Dibata nari kap rehna. Maka ula erkiteken teknologi enda me lepak perdalanna, lupa ia man Dibata, ntah la ia perlu man temanna manusia ras keluarga, erkiteken pengaruh teknologi enda pe iakapna enggo cukup jadi temanna. SampatinDu anak-anak kami i bas kiningudanna. Anak-anak kami si kitik denga seh ku orang tua kami Saitun si meganjang umurna. Kam Tuhan si ngkawali ia. Gelah kerina anak-anak kami si kitik denga lampas mbelin, si genduari ndarami dahin, ntahna pe sangana nusun skripsi, ntah persiapen guna sidang meja hijau, rikut pe ras anak-anak kami si enggo tamat lenga erdahin, bage pe si enggo erdahin, si enggo meganjang umurna lenga erjabu, bage pe si enggo erjabu, si enggo ndatken tuah bage pe si lenga ndatken tuah, bage pe orang tua kami si lanai kuh jabuna bage pe si kuh denga jabuna, si melala perbebenna erkite-kiteken persoalen i tengah jabu, bas pendahin bage pe ekonomi. Bage pe, o Bapa, mindo kami perkuah ateNdu, bereNdu penampat serpang pulah ras gegeh man kerina perpulungenNdu gelah ula bene ukurna. Erbage-bage perbeben perpulungenNdu Kam penampatna. Tuhan, ku bas tanNdu iendesken kami, kepentarenNdu jadi gegehna, keleng ateNdu si njayam kegeluhenna kerina. Enda me pa pertoton pengendesen kami, iendesken kami pe rencana temu pisah Pendeta S. Magdala beru Munte ras Pendeta Rosmalia beru Barus, si ilakoken i bas minggu enda. Enda pe Tuhan Kam si masu-masusa, gelah i bas penampat Tuhan, i bas keleng ate Tuhan, erdalan kerina alu mehuli, pasu-pasundu kemahenndu enda i bas ndahiken dahin pelayanen si enggo iampekenndu erkelang-kelangken gerejandu. O Bapa si Mada Kuasa, kerina anak-anakndu si ikut i bas kebaktin enda pe ku bas tanNdu ia iendesken kami. Panitia temu pisah pe pasu-pasundu Tuhan, gelah banci pe arah kesempaten si iberekenNdu man bana jadi panitia, e pe jadi ulu gegehna ras kengasupenna, ndahiken dahin si ipercayaken gerejandu alu meriah ukur dingen meteruk ukur. Simpar pasu-pasundu man bana, o Bapa. Reh kami ngendesken geluh kami man bandu, i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan, pematang kegeluhen kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gerejana jadi temanna, ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage nindu? Guna mpeteguhi perpadanenndu ras Dibata, mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 327 ayat si pemena. Mari ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Jadilah usihen man sekelewetndu. Jadilah kam saksi ni Kristus i bas inganndu tading. Aloken kamlah pasu-pasu i dur Dibata nari guna ndalanken pedah Dibata enda. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktin minggunta bas paksa enda enggo kadung. Selamat ulang tahun Permata man kam kerina anak-anak kami. Tuhan si masu-masu kita kerina, jumpa ka kita i bas kebaktin minggunta i bas minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita kerina.